Так, сделай. Давай, сделай. Для сегодняшнего видео. Осталось. Ничего себе. А? Ой, мүн бэшэ даа. Юрий Валентинович. Да. Это белонос. Нет, нет. Почему-то у меня тут нет. Не надо. Россия, Сен-Жермен. Меня нету почему-то. Нет, вообще. Your ID card? I have no ID cards. Там потерялась. No ID card? Потерялась. Потерялась. Кто-то взял.